Еттык туӈгытури гымнин-нынны енӈэв. Мургин вэчхэвы ӈотыныԓьо оравиԓьан. Добрый день, дорогие друзья! Меня зовут Жанна. Тема нашего разговора сегодня — человек. Оравиԓьан. Оравиԓьан. Человек. Оравиԓьат. Оравиԓьат. Люди. Варат. Варат. Народ. Ымма. Ымма. Мама. Аты. Аты. Отец. Чимчэкинэт. Чимчэкинэт. Семья. Яаԓьан. Яаԓьан. Потомок. Ынпыӈэв. Ынпыӈэв. Сестра. Ынъэкъэй. Ынъэкъэй. Брат. Ытчайкъэй. Ытчайкъэй. Тётя. Ындюкъэй. Ындюкъэй. Дядя. Ваӈытумгын. Ваӈытумгын. Коллега по работе. Эрым. Эрым. Начальник. Винрэтыԓьын. Винрэтыԓьын. Помощник. Тыԓетумгын. Тыԓетумгын. Попутчик. Энаԓьын. Энаԓьын. Сосед. Инэнмэԓевыԓьын. Инэнмэԓевыԓьын. Врач. Яԓгытыԓьын. Яԓгытыԓьын. Кочующий. Чувчэӈыт. Чувчэӈыт. Оленные люди. Аӈӄаԓьыт. Аӈӄаԓьыт. Живущие у моря. Ынныӈытыԓьыт. Ынныӈытыԓьыт. Рыбаки. Инэныйгуԓевыԓьын. Инэныйгуԓевыԓьын. Учитель. Авынраԓьын. Авынраԓьын. Хозяин. Эрмычын. Эрмычын. Хозяин стада. Ӄыпаԓёмтэԓык ынӄо ӄыкэԓигыткы вэчхавтэ. Послушайте и запишите слова. Ӈотӄэн оравиԓьан. Ӈотӄэн оравиԓьан. Это человек. Ӈиряӄ оравиԓьат. Ӈиряӄ оравиԓьат. Двое людей. Эйгысӄ варат. Эйгысӄ варат. Северные люди. Гымнин ымма нытампэраӄэн. Гымнин ымма нытампэраӄэн. Моя мама красивая. Мургин энаԓьын. Мургин энаԓьын. Мой сосед. Наш сосед. Тургин инэныйгуԓевыԓьын. Тургин инэныйгуԓевыԓьын. Ваш учитель. Мытыпԓытку нэмэԓыв ӄычваркынэтык. Мы закончили. Всего доброго.